tupo, tunaenda kuchukua ile mzee kwa jina la Yesu, tunaenda kumbeba kwa jina la Yesu. Kila umetenyesha na kuna mbele kwa Yesu, panda ndege, tunaingia hapa mahali, tunaingia hapa mahali, tunaingia kila anga na shahaya. Achukuliwe Masaya, achukuliwe Masaya, achukuliwe Masaya. Wewe mwanamke amekuangaisha, leta yeye mahali hapa Masaya, tunaingia Masaya, tunaingia Masaya, tunaingia Masaya. Wewe mwanamke aliyekuangaisha, shika yeye mateka sasa, shika yeye mateka, ninakupa power, shika yeye mateka. Leo naua mwenyewe, unaua mwenyewe. Waliopanga mauti yako, waliokueleza somo zao, tunakamata, tunakamata, tunakamata. Nyonga hawa, piga hawa, piga hawa, uwa hawa mara moja, uwa mpango wa kando, mpango wa kando, wawa, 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 umeza mazaya, kanisa ingia kwa maombi saitwe, uwa kila mpango wa kando, unaingia kwa maisha ya watu, shika shingo kanyaka, piga waliokupeka na ndoa wapekwe. Kanisa hamuna maombi kabisa. Sema ingia katika ya maombi. Nyonga, malizana na yeye, malizana na yeye, malizana na yeye. Maosha, mbele, tatu, ene, tano, tosh. Kila kitu kilichochukuliwa tunachukua. Tunakusanya manguo za watoto wetu, tunakusanya vitu za watoto wetu. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Sanya vitu za watoto wako walizoweka kwa waganga, walizoweka kwa miomba. Leo ninakutoa kwa hiyo nyumba, ninakutoa kwa hiyo nyumba, ninakutoa kwa hiyo nyumba, ninakutoa kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba unatolewa, unapokea lift ya mbinguni. Ninakutoa kwa hiyo nyumba, ninakutoa kwa hiyo nyumba na watoto wako. Tunasonga hiyo nyumba, tunasanya kila kitu. Sanya, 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 sanya. Sanya, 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 sanya. Chukuliwa, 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 chukuliwa. Chukua kila kitu, chukua, chukua kila kitu. Sanya, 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 sanya. Waliezi wanashika ni mwaka kurekesha. Kila kitu narekeshwa, kila kitu narekeshwa, unarekeshwa, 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 unarekeshwa. Sanya, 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 sanya kila mahakama na kila madhabahu. Kila kitu yaachiliwe. Sema mipango ya kando umie, aliyechukua ndoa yako umie, aliyeshindana umie. Wapigwe, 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 wapigwe. Leo tumewatawala roho ya utengenevu iliyotawala kwa familia, roho ya umalaya. Sanya ndio kwa nyumba yako, sanya ndio kwa nyumba yako, sanya ndio kwa nyumba yako. Sanya, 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 sanya. Achilia, achilia.
Yes. Songesha hapa mbele. Songesha hapa mbele. Fungua watoto kwa jina la Yesu. Waacha watoto wasimame, waacha watoto wasimame. Ninakomanda watoto na mama yao wote wamefunguliwa. Kuanzia leo hakuna vita kwa hii nyumba. Hakuna mahakama kwa hii nyumba. Watu wa damu ya Yesu. Sadaka yote iliyotolewa kwa miungu kwa ajili ya kutafuta maisha yako, kwa ajili ya kutafuta watoto wako, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa. Hakuna hata mwenye atembea na neti mwili yake. Yes. Oh Jesus. Jesus. Vita ambavyo umepigana, Yesu amemaliza. Yesu amemaliza. Chukua nguvu za kiroho sasa. Chukua nguvu za kiroho. Chukua nguvu za kiroho. Roho inayokaa ndani yangu, nguvu zinazokaa ndani yangu, ninatuma zingine kwako. Ninatuma zingine kwako. Ninatuma nguvu, nguvu, nguvu. Yes. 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 Nguvu kila mahali, nguvu kila mahali, nguvu. Hata kwa miguu nguvu zinaingia, hata kwa miguu nguvu zinaingia. Nguvu ndio hizo. Chukua nguvu za kiroho. Walioshika miguu zako wameachilia, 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 wameachilia. You are free in Jesus' name.